Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Proses terjadinya hujan. Air menguap karena panas matahari. Panas matahari yang menyinari bumi dengan teriknya menyebabkan air danau, sungai, dan laut menguap ke udara. Yang kedua, uap air menjadi padat dan terbentuk awan. Suhu udara yang tinggi dari sinar matahari tersebut akan mengalami kondensasi, pemadatan, dan menjadi sebuah embun. Yang ketiga, dengan bantuan angin, awan kecil menjadi awan besar. Yang keempat, setelah awan menjadi kelabu, titik-titik air semakin berat dan tidak terbendung lagi, membuat butiran-butiran air turun ke bumi menjadi hujan yang kita lihat. Yang kelima, air hujan meresap ke tanah dan kembali lagi ke danau, sungai, dan laut.